Би 80 гараад һууна гээшэб, 84-тэй. Нюдэн, энэ намарай нюдэн үбдөөд, тиигээд нюдэн харахаар муу болоод дүрөөһэн нюдэмни. Тиигээд эндэ аймагай МЧС-ээр абаад, Улаан-Үдэдэ ошоо. Ехэ һайн. Түрүүн эмнэгдээд, больницада оруулаад намайе. Тиигээд түргэн, удаа ехэ түргэн операци хээ, ехэ һайн. Би баяртайб, нюдэндээ операци хүүлээ.